Haino hai friends song, jotono lamsogo Kokborok online channel o. Hwnkhe friends song, tini video belai khe interesting video norok. O video ni bisingtwi onek swrwngmung mannai, siwi mannai. Hwnkhe phaidi chwng tini third semester, BA third semester Kokborok ni previous year question 2019 bisini question paper rokno twi chwng tini koklam eba khe nailainai. Phaidi besi kok sayawi chwng video phaising thanglainai. Hwnkhe friends, omo wngkha BA third semester department of Kokborok elective previous year question 2019 unit 1 ni phaikha mung swlai tamo bini dalrokno phunukmarini bisingtwi swi phunukdi. Next, eba khe abono karwibo tei kaisa phaikha syllable tamono hin, syllable ni structure tei eba khe bokhom tei bini dalrokno phunukmarini bisingtwi swi phunukdi. Next number unit 2 ni phaikha friends song homonyms tei synonyms tamno hin joto dalni phunukmari phunugwi swidi. Next abono karwibo root tei affix tamno hin borokni bisingo pherlaimung phunukdi. Next unit 3 ni wngkha friends song transcription tamo bini dalrokno swi phunukdi. Transcription tei transcription bai transliteration ni bisingo pherlaimung phunukdi. Aboni karwi phaikha friends song unit 3 ni IPA Kokborok sarithai bai kwthathaini achukrem tei bakmari swi phunukdi. Hwnkhe friends song bwkha eba khe bwkha 4, unit 4 ni phaikha friends song transcription swlaidi. Transcription swlaini IPA ni symbol bai swinai friends song. Obo norok jotono sai mano, norok college rogo sir rok norokno class khaikana khakhaio. Hwnkhe oro rwkha friends song juge simrwrwk teibo twi kuthuk rutuk ruruk phiya yakungni yakuk yaskuni bara tei twi thukya. Abo wngkha friends song dot dot dot, abo ang poriliya, norok nainaidi, norokno ang video ni description o norokno ang rinai PDF link, norok download khai abono kaham khe naidi friends song. Hwnkhe next phaikha friends song, abono karwibo unit 4 ni phaikha kok wanjwi eba Ingreji kogo swlaidi. Hwnkhe abo tamo phaikha Sumoti nukani nongkhorwi twrwk twrwk himwi thango Badraino lamsoknani bagwi. Hwnkhe friends song, abo bo norokno ang pori khana riliya, abo belaino kolok, hwnkhe norok ang description o rinai friends song, norok video download khai norok abono kaham khe pori bainadi. Hwnkhe friends song, tini bagwi aswkno norok comment khai sadi, bo subject ni previous question norok naina muchuk norok comment khai sadi, ang dakti norok bagwi video twi phainai friends song. Hwnkhe friends song, tei kaisa kok norokno ani channel no tabuk bo kebo subscribe khaiya tongo hwnkhe subscribe khaijadi tei ano support khaijadi. Norokni bagwi ang teibo kwtal kwtal video eba khe suggestion, solution joto ang tubui phainai norokni bagwi friends song. Aswkno tini bagwi hambai.